Selain dipijat dengan minyak bawang seperti ini, diafis apabila panas, demam maupun batuk, juga dibikinkan ramuan herbal sendiri oleh Mbok Jar. Nah, ramuannya seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mbok Jar. Pada awal musim penghujan kayak gini, biasanya anak-anak akan rentan terserang demam, batuk, dan pilek ya. Tak terkecuali diafis. Saat habis meriang-meriang, batuk maupun pilek, biasanya untuk pertolongan pertama Mbok Jar selalu memijitnya dengan minyak kelapa yang sudah diramu dengan irisan bawang merah seperti ini. Dan karena sudah terbiasa dipijit, diafis tenang ya, nggak rewel saat dipijit, bahkan kesannya itu kayak keenakan gitu ya. Nah, ini diafis saat dipijit tuh nurut ya, diem gitu, anteng. Nah, biasanya kalau adik itu batuk atau pilek, nah Mbok Jar selalu melapurki atau memijitnya dengan minyak bawang seperti ini ya, dan adik sudah terbiasa banget, makanya kalau dipijit gini itu adiknya diem, nggak rewel ya, karena sudah terbiasa. Nah, selain dipijit dengan ramuan minyak kelapa dan bawang merah, biasanya kalau demam disertai batuk, Mbok Jar juga membuat ramuan herbal. Nah, ramuan herbal ini biasanya untuk pertolongan pertama seandainya batuknya belum parah betul. Batuk ya, batuk adiknya ya. Tapi kita sebagai orang tua harus tenang, nggak boleh panik. Dan sebelum ke dokter, biasanya Mbok Jar memberikan ramuan herbal untuk pertolongan pertama dulu ya. Nah, apa saja ramuan herbal untuk mencegah demam, meriang maupun batuk untuk anak-anak kita? Inilah yang harus disediakan, yaitu biji kapulaga, bunga daun belimbing wuluh, biji adas, sedikit pula sari, dan gula batu. Bahan-bahan ini adalah yang selalu Mbok Jar gunakan sejak dahulu kala waktu anak-anak Mbok Jar masih kecil, apabila anak-anak menderita meriang, batuk, dan pilek. Biasanya dulu waktu anak-anak masih kecil, Mbok Jar selalu menyediakan obat-obatan herbal ini di rumah ya. Jadi apabila sewaktu-waktu anak-anak terserang demam, pilek, dan batuk, Mbok Jar tinggal menyeduh atau memproses bahan-bahannya. Nah, bagaimana prosesnya? Yang pertama-tama, ambil setengah sendok teh biji adas, sedikit kulit kayu pula sari, kemudian bunga belimbing wuluh disiangi ya, diambil bunganya saja dan disisihkan batang bunganya. Nah, bunga belimbing wuluh ini bisa kita ambil di kebun atau minta tetangga ya, kalau misalnya tetangga kita ada pohonnya. Kebetulan di pekarangan Mbok Jar ada beberapa pohon belimbing wuluh ya, di tetangga juga ada, jadi kita bisa mengambil dengan gratis, atau saat pohon kita nggak ada bunganya juga bisa meminta tetangga. Kemudian ambil 3 buah biji kapulaga. Biji kapulaga ini dipecah, kemudian dipipil atau disisir bijinya ya, karena satu buah kapulaga ini apabila dipecah kulitnya, nah isinya ini bisa diurai lagi menjadi banyak sekali biji-biji kecil ya, seperti ini. Ada 10 bahkan 15 biji kapulaga. Nah, hasilnya seperti ini pemirsa. Apabila semuanya sudah siap, kemudian kita bisa mencuci bersih. Sementara gula batunya disisihkan dulu ya. Kemudian cuci semua bahan di air yang mengalir supaya debu-debu maupun kotoran yang melekat pada bahan-bahan tersebut bisa hanyut atau luntur ya. Nah, setelah dicuci, kita bisa tiriskan. Sementara gula batunya digeprek agar menjadi gumpalan-gumpalan kecil. Kemudian kita siapkan daun pisang yang dibentuk seperti takir kecil seperti ini ya pemirsa. Seandainya tidak ada, kita bisa menggunakan pinggan tahan panas untuk mengukus.
Nah, daun pisang ini fungsinya cuma untuk mengukus agar semua bahan nantinya itu bisa kita kukus di dalam dandang atau pengukus ya. Nah, setelah airnya mendidih kita bisa letakkan semua bahan, kemudian kita tutup rapat. Nah, kita bisa menunggu 10-15 menit sampai semua bahan itu matang serta tercampur menjadi satu. Nah, setelah masak kita bisa mengangkat dan menyaringnya. Nah, hasilnya seperti ini pemirsa. Walaupun tadi tidak dikasih air, tapi larutan gula batu serta bunga belimbing buluh dan bahan-bahan lain akan menghasilkan air seperti ini, dan aromanya itu harum sekali karena ada biji adas, pulau sari, dan kapulaga merupakan bahan-bahan alami aromaterapi ya pemirsa. Dan insya Allah ini akan menjadi obat untuk pertolongan pertama saat anak-anak kita terkena meriang, batuk, dan pilek. Hasil rebusan ini bisa diminumkan ke anak 2 kali sehari ya. Sementara ampas dari ramuan tadi bisa kita kukus kembali dengan menambahkan air dan gula batu. Airnya sedikit saja ya, dan ini bisa dikukus lagi untuk diambil sarinya kembali. Nah, cukup 2 kali saja ya pemirsa, setelah itu bisa dibuang ampasnya. Sekarang waktunya memberikan obat untuk diafis. Ramuan ini dijamin disukai anak-anak karena baunya yang harum dan rasanya yang manis. Obat bismillahirrahmanirrahim. Tambah teka lara lunga. Lagi, satu kali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Habis deh. Enak. Oh, enak. Manis kan, kayak diafis. Nah, nggak tumpah ya, alhamdulillah. Obatnya masuk, nggak tumpah. Nah, demikian tadi resep alami dari Mbok Jar bagaimana cara membuat obat herbal sebagai pertolongan pertama untuk anak-anak apabila mengalami meriang, batuk, dan pilek. Semoga sedikit banyak memberi manfaat. Silahkan like, share, dan subscribe agar Mbok Jar makin semangat bikin konten-konten berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.